Tamanunta, ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Maray na pagkahapon sa ngamin. Lunes na naman, tabi mga tugang. Sabi nga ni, anuman da ang hagyat sa buhay na sa tuyang hampangon, Basta ang pamilya, nagkakasararo. kayang-kaya yan. Sa kuyang kaibanan ko niya na pagkahapon ang nagbabayling. Si Ate Jen. Maray na pagkahapon mga kaibataman sa tuyang programa si Kuya A. And sa rong Yes. oras na naman kita partner mag-iribahan digdi sa programang Usapang Pamilya. Kamusta partner an sa imong weekends? Magayon. Oh, Marahay, di ba? nareta ko naglaba ka na akong weekend. Yes. So, ota dyan, bagi sa weekend, talagang pwede tagibuhon sa mga personal taman na mga bagay na pwede gibuhon partner. Yes. Araw kang paglaba, paglimpya, di ba? Sa laog kang harong. Mm-mm. Anong nilabahan mo kang anoan? Kan Domingo. O syempre, sa mga ginamit mong bado. Ginamit mong bado. Ginamit ko? Nilabahan mo? Nako, si Mrs. mo ka ito naglaba. Di Ay, ka. ako, malaba man ako. Mahilig daw ako maglaba. Ay, talaga? Oy, Pwedeng ika na sa nang palabahon ko kaan kung mahilig ka. Depende sa presyo iyan. Maray na pagkahapon sa mga live viewers ta sa satuyang DCGB News Online. Good afternoon tabi isa sa Indo Gabos. Ano? Sa mga nasa lawas kan Pilipinas, mga yaon digdi sa ibang lugar. Salamat po sa pag-antabay. Thank you so much sa pirming pag-antabay sa programang Usapang Pamilya. Yes, opo. Live na live kita dyan, Pirmi. And pwede po anindo yan i-share, diba? Sararo lamang kita. Di masupog. Oo. And mag-comment po kamo say present kung talagang naghihiling po kamo dyan. Tanganing Correct. marekognisar ang sa indong pangaran and pag-antabay digdi sa programa. Mhm. And partner, dahil mang paglingawan na i-like ang mismong page ta, ang Correct. DZGB News Online. Mhm. And tumamir na askutya, Kuya Eya nati Jen, maray na hapon sa Gabos. Grabe ang init ngunyan. Opo. Yes, kada kuling helang ang pwede ta dyan makuha. Nguyan na tag-init na naman. Ingat-ingat po ha sa alta presyon, sa dehydration, asin sa iba pang helang na pwedeng makuakan na sobrang init. No? Yes, opo. Sabi nga ni Dr. Chris Gianan, dapat pirmi kita mag-inom nin tubig. Partner. Oo. Oo. Perang Ah. baso nga ni ito. Perang 8 baso nin hanggang tubig. 10 Ayun, basong opo. tubig. Tanga Depende ni. sa gabat. Oo. Oo. Yes. Okay, and ang mga rayaon man na sa indang harong, pwede man po kamo mag-upod, pwede po kamo mag-text sa 0938-891-5475. Yes, and sa mga Globe and TM subscribers, 0927-3980-955. Date ko pang malingawan. So sa kuyang cellphone number. And happy sacerdotal anniversary kay Reverend Father Frederick Naga. Yes, Opo. ano. Sige. Oy, bago kita mag-phone partner, ano, tabangan talang hindi na makuha ang sa iyang wallet. Okay. Nawawara po, small black foldable wallet na may date ang pink sa gilid, ano? Black pink na wallet. Ang tagsadiri po si Ma'am Jamel Miliana, kang EMS Barrio, Purok 1, Legazpi City. May laog po iyan ang mga IDs, company ID, PRC license, BIR ID, residence ID and cards, ano?
kahit yung IDs lang po makabalik, yan sabi, maski sa mga IDs na lang, di pisilon talaga partner pagka nawa ran yung mga dokumentos, mga IDs, no? Okay, so sa may marhay na buot na makakuha, pakiuli na lang po kay Ma'am Jamel Miliana, dyan po sa EMS Barrio Barangay 1. EMS Barrio 1. Or, pwede po nindong ibalik digdi sa DCGB. Yes, tama yan. And hello man kay Ramer Balingbing. Marina hapon po pakibati po ang mga taga-barangay, ang San Miguel, Tabaco City, lalo na po ang family Balingbing. Yes, Okay. maray na pagkahapon man po sa Gabos. Ano? Sige. Kuya A, mga pambobola na naman dun eh. Sorry. Oo. Oh, Sige. sabi man ni 434, maray na pagkahapon pabati man kami digdi sa San Roque, Legazpi. Nakatutok ko niya na pagkahapon sa programa Usapang Pamilya. Yes, salamat ha. Opo, sabi man ni 232, nagdadangog man kami digdi sa Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mga taga Santo Domingo, maray na pagkahapon po sa Saindo. Mhm. Mga kababayan mo ini. Opo, oo. Yes. And sabi man ni 644, maray na pagkahapon pabati man kami digdi sa community pantry digdi po sa Santo Domingo. Kaiba po digdi ang mga parishioners. Wow. Yes, ano? Yan, ang mga community pantries, nagdadakol na ko niya sa itong community pantry, tanganin makatabang Oo. duman sa mga talagang nangangaipo. Correct. No? Kung sobra man sa naman agad ang igwa kita, why not? Choconut Oho. na itabang ta yan dyan sa mga nangangaipo. No? Yes, opo. Maski kadit-dit lang yan, ano, kung igwa ka mo dyan yung mga tinanom na sa hiling nindo, makasobra-sobra naman, and pwede na andihon, pwede po ibugtak sa community pantry sa indong lugar. Yes. Pero dahil man kita magduman sa community pantry na garubagang iuga ka na kita maggibo kan para sa satuya, no? Opo. Yes. Maduma daw nga ako sa community pantry. Ilingon ko ngaya kung igo ngaya duman ngaya ong ano iyan, karning urig. Oho. Tama, masigang ngaya kita. No? Baka Iyo ngaya po. igo ngaya duman na hipon ngaya sa community pantry. Mako lamang nga kita duman. Makalibre na lamang, ano. Yes, tapos pag abot naman, dahil man na nailing ay, ano man ngayon yung community pantry ngayon, wala man ngayang karning urig, tapos hipon. Nanlibak lugod, partner. Nag-expect, di ba? Nag-expect, Yes, di ba? oo. Expectation. Ano man yan? So, ano kita, mangyayari sa tuya, makulug-lugod sa buuta, tapos pig-expect ta, Wara man ngayaon duman. Wara man duman. Opo, makulog baga sa buot pag kita nag-expect. Correct. Diba? Siring man dayan partner sa tuya na mga kaakian. Correct. No? Sa mga nagaantabay po na mga magurang, syempre, day nahahali na magkaigwa kita kipangarap para sa satuya na mga aki. Yes, Diba? oo. Uning kayang aki kung ini gusto ko ngayon maging piloto ngayon ini someday. Ining kayang aki kung ini gusto ko ngayon maging basketball player. Una kaya gusto ko ngayon maging Miss Universe. Ini ngayang aki ko. So yan ang mga expectation, yan ang mga pangarap kan sa tuya ng mga magurang para sa satuya ng mga kaakian. Ano? But then, pangarap ta iyan, dahil kita nakakasigurado kung iyan ang gusto kan sa tuya na aki. Oo, depende man giraray sa kakayahan na kaya talagang itaokan sa indong aki. Diba? Yes. Ano, minsan kaya pag nag-expect kita, maski sa pag-ibig mo, di ba? Sabi nga, expectation is the root of heartache. Yes, Di ba? tama. Pag nag-expect kitang masyado, minsan pag nadidisappoint kita, dahil na-meet, so expectation ta, makulog talaga sa buot. Tama. Kung Opo. arog man sa mga kaakian, na gusto ko ngayon, ini ngayong aki ko ngayon maging cum laude ngayon ini someday, maging summa cum laude, di ba? Maging arkitekto, yan ang mga gusto ta sa mga kaakian. Pero, ano yan, dain na meet kan mga aki sa mga expectation ta, dadagit-dagitan ta, pay pressure ta. So, minsan, ang aki, day man masyadong, day kikaya, no? Duman nagkakaigwa ng problema. Correct. Oo. Minsan, sabi tangani ka sa bago makulog mag-expect. Well, of course, magiging makulog man sa parte kang aki kung di kaya gibuhon sa expectation kang magurang. That's why the partner ay mga paraan tabay. Gura ano ka-importante ang pag-ako, pagtanggap. Yes. Yan. Yan expectation, pag dynamite,
dapat yaon su acceptance. Yes. Pagtanggap, no? Kay po ang tanggapon kung ano ang satuyan na aki. Kung ano ang kaya kan satuyang aki. 'Di ba? Correct. Mhm. Kung ano talaga ang kayang-kaya. And maray na pagkahapon muna kay J. Phillips Sarampote Balila, maray na hapon po Kuya Ian, Ate Jen. Sabi partner, mga parantabay, di ida kita makakapagtao kung di kita tatao mag-ako. Yes. Correct. 'Di No? ba? Papaano mo man nga yan itatao sa iba, na dahil mo man nga yan inako sa sadiri mo. Yes, sabi Diba? digdi, it is important to give than to receive, but nonetheless receive so that you will learn how to give. Correct. Dapat pala makaukod mo na kita na ako unta so sa tuyang kapwa. Ako unta su blessing, su biyaya or su gift na pwede itawakan sa tuyang kapwa. Bako lang ini para Tanganin sa mga makapagheras kita. bako lang ini para sa mga material na bagay. Correct. Bako lang ini para sa mga material na bagay. Example, sa mga kaakian, madumang kita sa lado kan magurang, no? So aga ita, dai na mi-meet so expectation ta sa inda. Yes. No? Ngunyan, kay puhan tayo tanggapon. No? Kay puhan ta tanggapon, tanganing matauta, so kaipuhan kan aki ita na kita ang makakapagtao sana. Tama. Diba? Kung Oo. dahil ta maitatao yan, so kita floating. Dahil nila mauukudan, dahil nila makukua kung ano ang kaipuhanan nila. Kasi even kitang mga magurang, daita aram kung paano kita matao. Kasi iba man so, pinag-iisip ta. Ano? So tanggapon ta, kaipuhan ta tanggapon kung anoan mga kakayanan kan sa tuya na mga kaakian. Yes, oo. Sabi nga ni, sa laog da palan kang familia, sa mga nakauron taman partner, Mhm. igwa ning mga magurang na paghuna ninda, ang pagkamuot hanggang sa naduman, so talagang pagtao lang. Mhm. Pagtao Kay puha- lang, nalilingawan maninda, so pag-ako. Kaipuhan pala, ako unta. Opo. Mag-ako kita. Okay, Bako sana yes. kita tao kita minsan kaya araw ganing nangyayari, halimbawa aki ta ka. Mhm. Tatawan ta ka ki araw ganing kaipuhan mo, tawan ta ka ki halimbawa sa eskwela, tawan ta ka ki mga gamit, tawan ta ka ki kwarta pambakal kan mga kaipuhanan mo sa eskwela. But then again, you are expecting something in return, of course, di ba? Oho. As a parent, naghahanap kita ning balik. Ano yan? Usually yan sa satuya. Diba? Usually yan sa satuya. And then once na naibalik na kang aki sa satuya, bako pa kita satisfied. No? Gusto ta pa na malampasan ito. We want Correct. more talaga, Yes. diba? So makaukod na kita na tanggapon kung ano ang kayang ibalik sa tuya kan sa tuyang aki. Diba? Correct. So pag binalik yan, halimbawa nag-expect kita ki grade na 95, ang tinaong grade kan aki, 85. Diba? So, ay, Nagkaperang nga. puntos. Kulang Dahil pa nga nga yan. inabot. Oo, dit na sana nga yan. Oho. Ano ngayang so pag dahil tinanggap itong 85 na ito, dahil kita makakaisip kan sunod nagigibuhon ta para ma-meet niya so expectation tang 95. Diba? Doon naman pa Opo. sana babanatan ta na, sige ka sana kaya ngayang Facebook. Okay. Sige, Oo. sa ng TikTok. Oo. So kay puhan pa lang tanggapon ta mo na so grade na 85 kan aki ita. And then maduman kita sa maduman kita sa mga paagi para makuha niya so 95. Yes, oo. Kumbaga may proseso. And Yes. talagang tutuwangan ta ito. Instant lang. Tama. Bako instant so expectation mo. Bako instant na makukuha kan aki. Oo, padiit-diit. Oo. Yes. And may naghera sa kuya akang sarong simana partner about sa problema kan sa iyang aki. Mhm. Sabi niya, ang aki niya da po, lalaki and kadakol ning bisyo na kinaka-inbeltuhan. Mhm. And aside from that, bigabayan man daanin da partner sa tamang edukasyon, ipigtaonin da ang gabos, halos gabos na luho, ipigtaonin da. Dahilan ta, solo man sa nadaanin da itong aki partner. Tigahapot niya, ano nga ya ang naging problema? Ano nga ya ang naging kulang? Itinao ko na nga ya ang gabos, itinao mi nga ya ang gabos na mag-agom. Alagad, naging arog man girare ka iniso sa kuyang aki. Kumbaga, sabihon ta na garo na pariwara. Napariwara so aki. Napasala su dalan na dapat dumanon kang sa indang aki. So, nag-wonder why man giraray si nanay kung nata ta
araw ka ito, tinao niya nagabos. Oo. Baka dahil duman sa punto na tinao niya nagabos, kaya araw ka ito. Yes, minsan baga ang problema duman man Oo. na Gano'n na i-spoil. correct na spoiled ang aki. Oo. Ay kaya man niya iniitaw kan sa kong magurang. Correct. Pag nagkasala ngaya ako, ay okay lang ngaya, di man yung pakiaraman sa kuyang magurang. Oo. Yun ang problema pagka medyo daita na tututukan, daita na tututukan na sa tuya ng mga aki. And then, apod ka iyan, igwaning may nag-text, alatla. Oh, kaya pwede tabaga haputunan sa tuyang sa diri. Ano, kaso arin ta last hinapot so sa tuyang aki kung kamusta man sinda. Correct. Again, tutukan taman sa mga kaakian ta. Opo, oo. Bako lang, so tausan na kita o. Sabi kaya ngayon ni Nonoy, tao ngaya tao. So uni nga kaipuhan. Diba? Tama, oo. So dapat pala matutukan tan sa tuya ng mga aki. Specialmente partner, ngunyan na pandemya. Correct, oo. Diba? May pandemya. Balikan ta so basic na ginibo kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang mga na namamahala sa tuya, sa eskwelahan, balikan to so basic kung ano so flow, ano so pagbabago na nangyari duman o nangyari sa tuyang palibot Yes, dahil oo. sa pandemyang ini. Pwede. Kasi lalo na ngunyan baga na talagang modular, blended learning ang mga ipigpapautob na process o pagklase ka sa edukasyon, di ba partner? Correct. So parang natututukan taman po ang aki, itatayaon lang sinda dyan sa harong. Yes. So maski pala diit or sadit na bagay, maski burara daiyan na drawing, maski kung ano man daiyan na pwedeng itaukan sa tuyang aki, dapat ako unta iyan. Correct. And pag minsan siguro dapat pag taga umawon taman at ay matibayon man ngaya ining aki ko, mga arog ka yan. Minsan kaya ang mga aki kulang sa pigaapod na focus. Oo. Focus or concentration. So, aramon ta sa tuyang pagbabalik partner kung ano ang mga senyales kan mga aki na kulang ang focus, especialmente sa pag-eskwela. Kasi ang ngunyan kaya baga, Oo. ang mga aki, iyaon sa laog kan harong nag-ieskwela. Correct. And then, sisay po sa indo sa mga magurang ang nagtatauning focus. Duman sa aki, kung uso aki, igwaning focus. Di ba? Oo. So, tatawanan taning atensyon, so aki ita, regarding sa indang mga ugali. Oo. Diba? So maaraman tapalan kung talagang nakakapag-focus ang aki, Oo. nakakapag-concentrate sa iyang mga pinagigibo. Yes, kung dahil nakakapag-concentrate ang aki, maaaraman ta kung ano ang mga dahilan. Ayun. No? And then, of course, tawan taman da aki diit na mga paagi para mapamarahay ang atensyon kan aki. Yes. Diba? Okay? Oo. So, So, ang gabus na yan, partner, sa tuyang satuyang pagbabalik. Okay, oras na to. Alas 2:25. An oras hatod sa Indokang Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Gumagaan ang inuman pag Uy!
Kamusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Mig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19. Magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si
si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule, 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusugan tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen?
Balik kita mga tugang sa satuyang pinag-uurulayan, yun nga nining mga senyales da kung na out of focus or kulang sa focus ang satuya na mga kaakian. Especially Opo. sa mga nagmo-module or online class, di ba? Ano tamay isihan kung kulang sa focus ang akita? Minsan kaya, anong mga epekto kaya pag kulang sa focus? Halimbawa, baba sugrado, no? Mailing na dyan mga sintomas kung ano ang mga iyan, nagpapahiling ning kakulangan ning focus kan aki. Yes, Pero bago oo. yan, partner, aramon tasu, pinag-aapod na child attention span chart. Span chart. Mailing ta kung gurano kalawig ang attention kan mga aki. Sabi digdi, ang 2 years old, 4 to 6 minutes. So makukuha ang attention kang aki na 2 taon, 4 hanggang 6 na minuto. Ang 4 na taon man, 8 to 12 minutes. 4 years old partner, 8 to 12 minutes. And 8 years old, 16 to 24 minutes. No? 10 years old, 20 to 30 minutes. 12 years old, 24 to 36 minutes. Ang 14 anyos da partner, 28 to 42 minutes. Ang 16, 32 to 48 minutes. So, minuto lang palan ang attention span kan aki. No? Okay. So, di kita mag-expect na mabababad talaga sinda dyan na talagang nakatodo ang focus tinda Yes. sa indang pinagigibo. Limited man pala partner. Yes. Limitado man pala dahilan sa igwa man pala ng mga minutos. Minutos na lang. Talaga, iyo man ang tigdadalagan kang isip kan sarong aki. Oo. Opo. No? Kumbaga, nakatuon sa nasinda duman sa, sabihin ta na so, ano iyan, nakatuon sa nasinda duman sa, sabihin ta so, 8 anyos na aki mo, pag-review ta or pinapag-ibo ta kan module. Ang 8 years old, 16 hanggang 24 minutos sa napalan iyan, focus. Ayun, so ibig sabihin, pag binabad ta sinda ni nagkaperang oras, Day na ma-sink in. Oo, day na Day na ma-sink ma-absorb. in. No, day na Okay. ma-absorb. Kaya pala, minsan, ang aki talagang mahihiling mo talaga na bantayan mo mag-adal. Oo. Pag kung after ning perang oras, soraan na, garibabli na partner. Correct. Ano, Tapos nawawala masabi, ng focus. kaya minsan masabi baga kitang mga magurang, masabi kita, ano daw ngaya inita? Pipag-adal ngaya, kung ano-ano ngayang pigigibo. Ayun. Di ba? Oo. Usually, kung ano, iyo palan kaya ito ang span kan sa indang focus. Ayun. Ikaw pala ning araw ka ito. Ayan na. So, dapat nasurat ta po. O, otruhon ta. So, focus po ini So, minuto, kung pirang minuto lang, nagkakaiguaning focus ang sarong aki. 2 taon, 4 to 6 minutes. 4 years old, 8 to 12 minutes. 6 years old, 12 to 18 minutes. 8 years old, 16 to 24 minutes. 10 years old, 20 to 30 minutes. 12 years old, 24 to 36 minutes. 14 years old, 24 or 28 to 42 minutes. Ang 16 anyos, 32 to 48 minutes. So, iyan po ang span or so span kan sa indang focus. Okay. Oo. So, dapat pala, tawan taman iyan ng oras. Batiun ta mo na partner si Mark Mapa and sa iyang mga pag-iriba sa St. Rafael de Arcangel Parish. Yes. Marhay na pagkahapon po sa indo dyan. Yes. Kay Mark, maray na pagkahapon tabi sa imo, Mark. Yes. And sabi man digdi ni Jabi Tito Belen, nakatutok man maray na hapon. Batiun ta mo na partner sa mga nakaantabay sa Facebook Live. Sige daw po. Zoila Aicardo Barias, ni Crigachuelo, si Anthony Co, Erwin Azueta, Zoila Aicardo Barias, Dels Acosta, Budindi, nakatutok man da, Rowel Santiago, Badi Año Nuevo, ni Crevale, Rowel Santiago, Badi Año Nuevo, nakatutok man Zoila Aicardo,
And si Thomas Biron, maray na pagkahapon po sa Indo dyan. Yes. And JR, nakatutok manda. Maray na pagkahapon po sa Indo. Mag-comment po kamo dyan sa Western Digdi sa programa, lalo na po sa pinagtutukartanguyan na pagkahapon, kung paano magkakaigwaning focus and paano tamaaraman kung talagang igwaning focus and concentration ang sarong aki. Yes. Pero bago ta maaraman yan, dapat aramon ta kung kulang, paano mo masasabi na kulang ang focus kan aki? Oo. Paano mananggal? Oo. Numero uno da partner, da makontrol na emosyon. Okay. May mga aki baga may mga garmay tantrums. Iyo, no? minsan, may okay pa so pagmate niya tadtaod, nagwala na. Oo. Pwede daang sabi di kung sakaling mapansin mong hindi makontrol ng iyong anak ang kanyang emosyon o pagkagusto nito sa isang bagay, maaaring ito daw ay senyales ng impulse control disorder or ICD, kung saan hirap silang labanan ang mga temptation or temptation, di ba? So halimbawa pinapagkaon mo, mailing mo totoo nagkawat. Okay. Pag ano yan, pag dinagitan mo, maibi, di ba? So, matago kung sain. So iyan medyo nahihilingan ding kulang ang sa indang focus, no? Kulang ang focus or konsentrasyon kan aki. Pandua, saro da sa mga indication partner na kulang ang focus kan aki, as in kulang ang sa indang konsentrasyon kapag hababa ang grade sa eskwelahan. Diba? Siyempre, dahil man talaga niya na-focus sa iyang pag-adal, dahil siya nagkakaigwan ng focus or dahil siya nagtataon ng atensyon kimarhay sa iyang akademya, sa pag-adal, natural na ababa talaga ang grado kan aki. Okay. No? Ngunyan, mapapansin taman na kulang ang atensyon kan aki mo kung kinakaipuhan tapang tutukan. Kung kinakaipuhan tapang tutukan ning atensyon. Halimbawa, syempre, may mga aki baga na pag sinabi mong mag-adal ka, mailing mo talaga maadal yan. May mga aki man na mag-adal ka, sasabihan mo mag-adal ka, pero kung ano-ano ang pigigibo. So that's why gigibuhan mo, o gigibuhon ta, matao kita ki-attention naman, ma-focus kita naman sa aki na ito. Yes, oo. Minsan pag nagkakaigwa kita ng tanganing magtubod ay sa tong aki or talagang higusan man ngaya sa pag-adal, may something kita na pigtatao partner. Pag nagibo mo ngaya ini, Reward may system. rewards, May reward yes, system. Oo. And then, saro pa sa mga indikasyon partner na kulang sa konsentrasyon ng aki, kung nakakatagal sa sarong gibo. Okay. No? So, dahil minahaloy. Halimbawa, permitang pagpaagyon sa pag-adal, no? Sa module. O pirasa ng 2 minutos, 5 minutos na nagmo-module, abo na. Di ba? Minsan pa dakulo ng dahilan. No, makulog ngayon tula ko, makulog ngayon payo ko, maihi ngayon ako. So kulang ang sa iyang focus. Or konsentrasyon, ano? Mood imbalance. So pabago-bago sumud kan aki. Bako attentibo. So inattentive. So normal sa aki na mga makaraw normal sa aki na medyo dahil nag-attender kimarhay sa pagpapagibo sa iya. Pabanjing-banjing mo na. So, iyan so mga sintomas, lugod. So, mga sinyales na ang akita kulang sa konsentrasyon or kulang ang sa indang focus. So ngunyan, ano partner ang dapat ang gibuhon? May mga dapat palang kitang gibuhon. Correct. And action man, lalo na Yes. sa toyang mga magurang. Yes. Ano ang dapat ang gibuhon kung sa iling taang akita kulang ang sa indang konsentrasyon? Especially ngunyan talaga sa modular or blended learning system, dakulo na temptation sa palibot. Yes. Diba? Oo, medyo nakakabelo-belo ang mga aki sa yaon sa harong, harong. diba? Opo. Yaon sa nasa
sopa or sa sala nag-aadal taod-taod may maagi na kung ano. Yes. Ay ngayon may ice cream. Oo. Oo. Nagbabago ng atensyon kan aki. So ano da ang dapat ang gibuhon, no? Tangani na mapagayon ang atensyon or attention span kan sa tuya na mga aki. So baga magkaigwasin daning focus, magkaigwasin daning konsentrasyon sa mga pinagigibo ninda. Dapat partner magi kitang creative. Magida kitang creative. Maging creative para ganahan ang ating mga anak sa isang gawain. Halimbawa, hindi mahilig sa math ang anak natin, ang solusyon, hayaan siyang mag-solve ng mga math gamit ang finger paint. Kadalasan daida natatapos ang mga ang sarong gibo kapag abo ninda. So, magiging creative. Halimbawa kung ano yan, abo ninda magbilang kang taldok. No? Papabilangan baga 1, 2, 3, 4, 5. Yes. So gibunta nabibilangon ta kaya baga igwa dyan ki ano yan sa mga illustration. How many apples are there? Oho. Diba? So something na makakatch ang attention kan aki. 'Di ba? Okay. Na gaganahan sindang magbilang. So yun, magida kitang creative. Bako sa nasutaldok sa nabaga ang papabilang ta sa iya. Oho. Diba? Or Pwede man kita magkuaning mga bagay na talagang ma-representar duman. Yes. Tanganing talagang makapag-focus and ganahan so aki na mag-adal. Mag-adal. Or gibuhon iyan na Correct. talagang pigpapagibo mo. Panduwa partner, gibuhon tada ang komportable. Ha? Mhm. Kung haram tadaan na napapagalang sa tuya na aki sa sarong gibuhon, pirmi da asindang ipag-ilingon asin tawan ng gabay. Okay. Madali da ang mga aki madistract pag nalilibong sa mga bagay-bagay. So gibuhon tada pala na komportable. So dayta pagpaadalon sa kung sa ina medyo malamok or bako magayon so ambience, kung saan sinda gusto, kung saan hindi na komportable na mag-adal sinda. Yes. Diba? Kung pati sumud man kan aki, yaon ako digdi. Maset man talaga. Masiset sumud. Yes. Yaon niya ako digdi, maadal ngaya ako. So wala akong ibang gigibuhon, maadal ngaya ako, which is komportable siya duman sa lugar. Opo. Na sa iyang Tsaka pag-aadalan. siguro, duman sa talagang komportableng lugar na pwede niya pagbugtakan, dapat muna siguro wala duman ki TV, warang radyo, and warang something na makakadistract ka sa indang attention partner. Yes. Unin na so pantulo partner, so sabi mo kasi bago, purihin ang effort ng ating mga anak, no? So maski not so beautiful, Oo. 'di ba? Maso drawing baga sabi mo ano Oo, basta maski burara, maski Oo. burarang drawing. Ngaya, magayon nun man. So syempre somehow pag nailing kang aki na-appreciate ni mama kasi papasughibo ko, magibog rari ako kaiyan. Oo. 'Di ba? Iigusan siya magibo. Iigusan siya. So minsan kaya ang iba man mailing so aki, nagdrawing, anong hiya iyan? Nga chicken yan, natangit garo nga garo nga namok, di ba? So igisupunan oo. Madadown man so aki palan ka iya. Madadown Syempre so pag aki. kita man sinabihan na kanusun man ngayon ang pakagibo mo. Giri makulog man sa buo. Di na ako magibo. Dahil na sana ako magibo, Oo. dahil man para na-appreciate. Yes, so dapat i-appreciate ta, Opo. i-appreciate, purihin. So effort kan aki, Yes. no? Ang galing-galing naman 'yon, di ba? Oo, maski not so, at least ang mga masunod talagang itatao kayo sa May best. development Opo, yan. tama. And then, isa-isahin ang gawain. Sabi nga ni, saro-saro sana. Oo, dahil mo pagbiyoon. Gibuhon mo nga ini. Tukataos mo kain o naman. Correct. Sabi digdi, para matulungan siya, ipaliwanag ang bawat instruction ng dahan-dahan. Mas mapapadali ang gawain kumpara sa pagbibigay ng mahahabang instruction o paninigaw. Dapat luway-luway sa halimbawa. Nakita mong marumi ang kanyang kwarto, imbes na sabihan nito na linisin mo ang kwarto mo ngayon, pwede daang tara mo na iligpit mo ang mga laruan mo sa kwarto. Babalik ako pagkatapos ng 30 minutes para tingnan ulit ang kwarto mo. At pagbalik ko, sundan ito ng pangalawang instruction. Linisin mo rin ang lamesa mo. Pasaro-saro lang. Kasi garo, pag inisip kaya kang aki, dakulon akong gibuhon, uugakan so aki. Di ba? Oo. Madidisganar so aki. Gari, pag inisip nyo pa sa na partner, pagal na. Correct. So, day na iyan gigibuhon. Diba? Kita pag-arog man kayo ito, mas kita pagang Oo, yaon na sa pagdako- mga edad na arog. Uyan na ngay, dakulon ngay ang gigibuhon ko. Oo. Ay ngay, tambak ngay ang gigibuhon ko. Sa isip mo pa sa napagal ka Pagal na. ka na. So, pasaro
saro-saro sana sa mga aki. Especially sa mga aki. Ano? Oo. And of course, tawan ta dasin daning attention man. Di ba? Tawan ta sin daning attention. Tatangani na dainin da na feel na solo sinda. Yes, oo. Talagang yaon palang dapat mapa-feel ta and maipamati talaga na yaon sa mga magurang tanganing maggabay sa inda, magturo. Oo. Diba? And then, of course, mga aki yan, dapat na paglaban sa gutom at pagod. Kung pagod o gutom ang ating anak, paniguradong hirap silang makapag-focus sa isang gawain. Correct. Dawa kitang mga medyo, Paggutom na advanced baga, na, di ba? Paggutom kita, dahil minsan dahil talaga Mura na kitag energy. Correct. Dahil ng energy, dahil na na-absorb sa pigsasabi kang kataning mo. Iyo. Sige, tan sa nang iyo. Tango Sige, sa nakita-kitango. No? Opo. Kapag naman sila ay may sakit, hayaan silang magpahingahin. Para malabanan ang gutom, maaaring bigyan sila ng snack bago ang isang gawain. No? So, may fuel so aki. Opo. Diba? Minsan, sige na nga, gibon mo na ngayon, tanganing niya makakaon ka na. Sala pala dapat, kumaon ka na, tanganing, pagkatapos mo magkaon, may energy ka, nagibuhon mo ang mga bagay-bagay. Pag-arog lugod kito, garo pa doon sa data ka papakaon ng pagday mo nagibo. Pero isipon to, so kalidad kang gigibuhon ka na aki. Yes, dapat magayon man so resulta and magiging magayon ang resulta kung talagang basog so aki, may energy and talagang komportable siya. Bako sa minsan, bago ka magkaon, tapuson mo muna yan na module mo. Pagday ka magkaon, pagday ka natapos kaya na module mo, ha? Baliktad pala. Kaon na muna, tangani na igwa kang kusog, and then may focus siya sa paghibukan sa iyang module. Okay. Yun na. So, yan palang dapat. So, yan na, sa mga nanay and tatay, sa mga yaya na nagataman ki aki, especially sa mga nag-ireskwela, dakula po yan na tabang para sa satuya. Na, isipon ta kung paano kita mamaniharkan sa tuya ng mga kaakian, di ba? Na baka so, day na kita, data na pinagtatawanan ng simpatya sa mga aki ita, kung ano so gusto ta, yusa na so tigpa para pag-ibot naman sa aki ita, without even thinking kung kamusta ining aki ko. Opo. Di ba? Yes. Kamusta ining aki ko? Makulog may makulog ini, kung ano, di ba? Pagtagareparuhon man. Pagtagareparuhon And kung ta. ano talaga so kaya, tangkapunta, ako unta, taarog ka yan. Yes. Kung hanggang madadevelop na lang baga. Correct. Dakulon duman so tinamaan kang so kain muna bago gawa. Minsan gawa muna bago kain. Yes. Diba? Kumbaga, magtrabaho ka muna bago ka mabasog. Yes. May mga arog talaga kaya. Opo, tama po iyan, Madam Zoila Aicada Varias, Dolores Marhalino Malyas, good afternoon po sa Indong Dua, and si LV Ernesto, hello, and si Nolly Grace Esquilio. Yes, salamat po sa mga nag-aantabay, ha? Si Kuya Boy Matag, good afternoon Kuya Boy, naghihiling man ngunyan. Sige. Sabi ni, good noon da, sabi ni Kuya Boy. Salamat Kuya Boy sa pag-share. Karo siya sa mga sharer ta. Opo. Sige. Dolores Marhalino Mulasgo, good afternoon sa Indong Dua. Salamat po sa pag-antabay. Kung may mga concern po kamo tabi, pwede nindo kaming PM is the key. Yes. Diba? O, di magduwa-duwa. PM is the key sana iyan. And of course, partner, open na open ang sa tuyang linya permi din sa programa. Correct. So, iyan na. So, kung nahihiling ta, especially ngunya na dakulaon po ang role kan mga magurang sa pag-eskwela kan mga kaakian, baka nauubos ka o baka dahil lang napapansin talagang suaki ita, nawawaranan ng focus sa pag-adal, tawanan taning attention para mapag-adalan kung may focus hindi. Kung nahihiling ta na kulang na ang focus or konsentrasyon kan aki ita sa pag-adal, kita pala may dakula kitang bagay na magiginibo. Opo, may hapot digdi. Kung sa aki po dapat igwaning focus, sa agumba dapat magkaigwaman ning focus at concentration. Siyempre naman. Opo. Siyempre naman. Dapat dayon mawara. Oo. Takaning daing mawara so pigasabing tamis ng pag-ibig. Iyan. Sabi nga ni, dayan pigpapabayaan dapat. So, yes. bako lang po ito para sa akin na focus and attention and focus and concentration. So, gabos na bagay na mahalaga. Tawan taning focus as in concentration. Oo, tsaka makakapagtao kita ng focus and mahihiling kang akin na dapat ako arog ka ini. Pag nahiling man sa mga magurang na sinda mismo, igong focus sa lambang saro. Di ba, partner?
O, paano kayan, partner? Okay, inabot na naman kita ng oras ni Muna ko Papa inabot kita Maaram. ng focus. Yan na po ang Sige. presentasyon kan sa toyang programang Usapang Pamilya ngunyang aldaw nin Lunes. Sa lado technical, Kuya June Napoles. Si Richard Man sa satuyang IT department. Ini po si Kuya A. Iniwan po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.